بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 319-нчу гьадис. Гьали бу бола чы бир, я, мен не этейим? Мен юрютемен къардашлыкъны, оьзлер гесе, то есть айрыла. Мен яхшы боламан, оьзлер яман бола. Шо гьакъда къара. أن رجلا قال: يا رسول الله. Бир гиши айтды дей: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси. إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني. Мени бир къардашларым бар. Мен олар булан аралыкъны юрютемен, олар менден айрыла, мени булан юрютмей. وأحسن إليهم ويسيئون إلي. Мен олагъа яхшылыкъ этемен, олар магъа яманлыкъ эте. وأحلم عنهم ويجهلون علي. Мен билмеген болуп оьтгерип, гёрмеген болуп къояман, олар буса къайтарып, къайтарып магъа яман бола». فقال, о заман айтды: لئن كنت كما قلت, сен эгер дурмусанг шо сен айтагъан кюйде, فكأنما تصفهم المل, сен бир де башгъа тюгюл, шолагъа ашатагъан адам йимиксен къызгъан къайырны. То есть къызгъан къайырны ашайгъан адам нечик ичи гюе, бише. Шолай уллу гюнагьны ала деп айта шолар оьзлени боюна. Къыйынлы гюнагьны. Тек сагъа ондан, олагъа олай болагъан саялы, сени гюнагьынг ёкъ. Сен сенден тайдырасан шо къызгъан къайырны. Тюгюлмю? Олар ону оьзлер ала. Сагъа гелмесин деп сен тайдырдынг. Олар да тайдырма герек эди шолай. لكن ينالهم إثم عظيم. Сен шолай этип, шолар шолай этсе, шолагъа уллу гюнагь етише, بتقصيرهم في حقه, шолай шо адамны гьакъын къайтарып олар юрютмеген саялы. وإدخالهم الأذى عليه، والله أعلم. Шо яхшылыкъ этеген адамгъа инжинмакълыкъны гийиреген саялы. Гьали о яхшы болгъан адам, иржайгъан адам всё равно ответ взаимно болмаса къыйнала чы. Бу къыйналагъанындан Аллагьу Таала минг къабат этип оьзлени къыйнажакъ. Тавба этип, гьёкюнюп, гьалал кюйде гечмекни талап этмесе. Ва дагъы да айта, сен шолай тургъан чагъы заман Аллагьу Таала сагъа кёмек этип турар деген. Сагъа Аллагьу Таала кёмек этип турар. Шу гьадисден англашылды, яман адамгъа да яхшы болмагъа, шу сен яхшы бола турсанг, балики эс табар, эс тапмаса, Аллагьдан, оьр болгъан, шонча рагьмулу Аллагьдан арек болар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. أنس رضي الله عنه, дагъы да гьадисде айта Анас, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Ким сюйсе оьзюню ризкъысы эркин болгъанны, ризкъы, ай, Аллагьу Таала берген затда берекет болгъанны, وينسأ له, оьзюню оьмюрю де, ажалы да артгъа салынгъанны, къардашлыкъны юрютсюн дей. Гьали адам, масала, 40 йылдан оьле буса, артгъа салынып боламы? Ажалы гелсе, оьле дей чи адам. Нечик артгъа салына дагъы? Ону маънасы нече тюрлю болуп бола. Бир якъдан оьмюр къысгъа буса да, берекет болуп бола. Аз оьмюрде кёп яхшылыкъ этди. Шу оьмюрю узакъ болгъан адам йимик. Амма оьмюрю узакъ болуп, берекетсиз болуп, не динин юрютмеди, не яхшы затлар этмеди, шу оьлюп гетсе, оьмюрюню нече узакъ яшаса да, берекети болмай. Шо маъна болуп бола шунда. Шу гьадисден англашылды, къардашлыкъны юрютмекде оьмюрде баракат бар, ризкъыда эркинлик бар. Савлукъну сакъламакъ бар. Узакъ оьмюр яшап да болмай чы. Берекет оьмюрде болуп боламы, авруй туруп яшаса адам? Савлукъда болур деген маъна бар. Сонг да оьмюрю узакъ болур деген заманда шо адамны аты эсгериле туруп да узакъ къалар дей. Яхшы адам эди, Аллагь рази болсун деп, шогъар, яхшы адамгъа дуа этилип тура. Яхшы яшлары болур, берекети болса оьмюрюню. Аллагьу Таала таат этме гюч берер. Вакътиси зая болмас. Юрегинде талайлыкъ, сююнч болур яхшылыкъ этеген адамны шолай. Ризкъысы артар деген заманда, гьали, масала, Аллагьу Таала язгъан адамгъа оьмюрюне шунчагъы ризкъысы болажакъ деп. Дагъы артып боламы о? Язылгъан чы. Тувмадан, ай, шо ризкъыны берекети болур дей. Рагьат кюйде гелир. Лишний затгъа гетмес. Шолай гьадисден мурат, яда оьмюрюн Аллагьу Таала сюйсе, гертиден де узакъ этип къоюп да бола. Ону да бирев де бир зат этип болмай, Аллагь сюйсе. Дагъы мурат болуп бола баракат оьмюрде. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.